Hello, Jotana Funkaham. Tirprasa Ayoglok Tung. Ke sin borok ni bagai kaisa kok sarana bagai ma phaikatini. Tamni hinke YouTube khuluk se manliya asake no rang salai mani nok tala tanglai mani amo mangsa nugui tongsiu. Abon bagai tong maliya tini ma phaika ani jibono ang mo haike rogo phaijagya kho haipano sini borok ni bagai kaisa kok sarani bagai ma phaikatini. Narok wan sugui nedi sini borok hongkai mo haino bo tini sini tirbrasani MLA hengkai bo je nok tangmani Delhi o Bombay o America no nok tangmani abo ki bo rang sawi da nok tang buni rang bai da nok tang abo ki kebni thani o proof tango norok wan sugui nedi haino phat yasi surma bai simi ingya ukulu buskang naisigi kok rokno bebak no wan sugui sana nango tei wan sugui nedi tini jaga malik je bolmura o nok tangmani sini Vikas sir nok tangmani saimano sungbo hingke tini wan sugui naikha hangkai miya nugo kaisa jaga malik hinui sini yong no ma hano tamni hingke bobo kaisa sini borok no sudu ani babuni bufayong bota amo simi yong ya bobo kaisa ni yong no kalayo hangkai kaisa kok sanamo sungmakai haise songui naidi yong nangje samani abo kok kubuida kui phano ngui mangkhana nini jaga no ngui mangkhana haipano nang wan sukna nangmani nini jaga o nok tangui tongfuru nini jaga o nok tangui tongfuru sini sir Vikas nangle bo jaga o kwmai tongoiba nangki afuru saimanya nini jaga se nini yago se kagos potro joto tongo hongkai nang tamani bagui kirijagui tongba nang afuru ko saimaya diba je ano help khaibai gira di ano chubabai gira di nang saimaya diba nang yong bui tabuk nok huk tangbaiye tongmani chanani furu se nang muitu mano je amo ani jaga hingke tabuk tamong lainai amo to je nok tangnai to tabuk nini jaga hanai nono phatsa rwnani asuk sombabo tongglak blai nono rwnani phanata binasu kuti ni rang khibi bo nok tangkha o jaga o tabuk jeng kiching singsi bolai tokthalai thelainani palang tongkha mo tini chongui naikha hangkai kaisa MLA tongjakmani se tini mo hayungui tongkha ঠিক আছে bo rang phano chakhana sabole rang chaya tongba taboni dino bairani phainai rok mukhyamantri chanai rok
koটি koটি kurul kurul rang sai tongmani business kotor khlaimani company kotor khuluk tongmani abokhai norok thangui sungui damanisa bo jagani rang phaikya bahike khuluka bor bahike nang rang mani abo plan paikha amo khai sangui saimani alaha norok tini chini borok sanani digi thangui tongkhakai amo khe norok mokol nukha haida nor kok sungmani kok bo soino kono chaya angya sudu kaisa no mamang norok ekkhegui tikhlainani mang chai toklaio bobo sini borok belai kaisa norok uansukdi norok ni bagui asukno sajerok tamandi jotono no hambai।